Bankada opozisaun ho governu iha Parlamentu Nasionál ataka malu tanba konsidera Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, servisu la tuir rejimentu ne'ebé iha. Liuhusi intervensaun plenária tersa-feira ne'e, bankada opozisaun kritika maka'as kona-ba durasaun tempu ne'ebé Prezidente Parlamentu Nasionál fó ba kada deputadu hodi halo intervensaun no konsidera la justu, nune'e ikus mosu dezentendimentu iha plenária. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu nota katak, Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, taka tiha mikrofone bainhira xefe bankada Fretilin, Aniceto Guterres Lopes, ko'alia hela. Hahalok ida-ne'e halo xefe bankada Fretilin la simu no hamriik baku meza hasoru Prezidente Parlamentu Nasionál, ikus mai mosu atake malu entre deputadu husi bankada governu ho opozisaun, enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, haree situasaun ne'e nia husik hela fatin plenária. Taka ba, ne'e la ba, ninia desizaun, ninia maneira lidera ba plenáriu, la tuir ona rejimentu ona. Nia uza de'it ninia autoridade. Ne'e mak ha'u dehan autoritária. Parlamentu, Prezidente Parlamentu, nia labele hanesan ne'e, nia mós iha diskriminasaun. Horisehik, kuandu nia taka tiha ba pontu de orden, sei la iha pontu de orden, ha'u mós eskreve, la fó tempu ba atu ba ko'alia iha pontu de orden. Mas depois, no fim, nia, bankada Fretilin ba halo deklarasaun polítika, ko'alia hotu tiha, deputadu CNRT foti liman, husu pontu de orden, fó. É uma discriminação flagrante. Diskriminasaun. Diskriminasaun. Mas kuandu ba saida, opozisaun atu husu pontu de orden, nia taka tiha, nia uza nia autoridade, ne'e mak autoritáriu, é um abuso, abuso do poder. Abuso do poder, i sá tan Fretilin, bankada Fretilin, bankada opozisaun, viola mós Konstituisaun, kona-ba direitu opozisaun. Eis-Prezidente Parlamentu Nasionál ne'e haktuir, iha prosesu intervensaun plenária, labele taka dalan ba deputadu sira atu halo pontu de orden, atu deputadu sira bele halo esklaresimentu ho urjente. Minutu ida de'it loos pontu de orden. Se ba defeza de onra, tenke minutu tolu. Minutu tolu. Kuandu prosesu ida plenáriu de intervensaun sira-ne'e iha ne'e ne'e, labele taka dalan ba pontu de orden. Tanba pontu de orden ne'e objetivu para nia atu husu esklaresimentu ou nia atu hato'o buat ruma ke urjente i tenke halo pontu de orden duni. Ne'e rejimentu dehan hanesan ne'e. Se agora nia intervensaun diversas deputadu nian la iha limite, enkuantu rejimentu dehan períodu antes orden do dia ne'e oras ida de'it. Normál ne'e oras ida de'it. Agora ba intervensaun, nia dada to'o ba sesaun parte dadeer tomak, to'o 1 hora. Enkuantu pontu de orden nia taka tomak. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, mai hikas iha meza plenária, hafoin situasaun hakmatek, hodi dirije meza ba faze segundu, períodu antes orden do dia. Maibé Prezidente Parlamentu Nasionál la fó ona pontu de orden ba deputadu sira, mezmu ke deputadu sira husu. Nune'e deputadu bankada opozisaun deside husik fatin plenária, tanba Prezidente Parlamentu Nasionál la fó ona pontu de orden ba sira atu ko'alia. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.